Eke bono ogokora. Omonto otongire etuki engiya, lakini kwanga ng'a gochia onye bono nki kegokora Bono tomanyeti ng'a boka nkoigunda bono esiteri eye buna kong'usa ng'usa etuki, tokong'usa chindaru chiago. Bono rende. Bono kong'usa ng'usa. Oya, oya, oya. Chungu, Ah, chungu. babu, babu. Ah, omosayansi. Nchu tata. Buya egekise. Sauti arobaini na sita. Tata nchu gocha. Tata tokorora mbisi tore amasikani na amaya. Motagocha. Ah, Ng'iki aba? ah, rende. Tata osoro nkoigwa ore. Inki kiabanza abwo? Inki kero? Bwana nere. Ah, Tata nchu gocha mwensi. Ah, inki eke? Ata gwatacha? Kai kai. Omosayansi kai kai kai. Naki bono inwe morari moigwete nonya ne rimisu. Nabo aganto Nabo naigwe egento giatioka iga. Kariogi Nakumia ng'a nki eke. Naende Gaki akai. omosayansi pole. Chisese. Naende akai. Igwete akariogi. Bana aganto aka naende kara. Igo bono enchera mogokwana nogoteba ng'a onde taiyo obeka tari inwe. Ah, omosayansi. Ogokora buna togosire. Onyore gwatoramire. Bono ng'aki abanto abanene. Abanto abanene. Igo bono tari inwe. Aya, naki Gaki. Naki bono omonto omonene okoigo ogochaka. Abagaki. Ah, esori mwangire. Abo oyo. Mbatiga mbaoroki mbamomanyete inche nomosayansi. Ogoteba omonto omonene. Abo rende aro tari mwana. Oyo. Otari mwana. Omonto Omonto otanya Kira, korinyama. kira, inche mba nomosayansi Egento kere momanyete. green. Eri ne Tiga ritunu. mbaoroki. Eri ne ritunu ria bogirango. Mm, tiga mbaoroki. Alo, Mache chitabi buna echi. eh, antivirus. Chimbe gaki. Ndetera ngori ribu korwa abwo amo ne chibiribiri. Ribu naende. Ribu. Eh, totuberere egento eke. Aya. Aya, ase abanto baorokigwe. Egekoro togosisikeria. Aba chitabi buna echi nche- ntokeire tochikane. Chimbe sana. Aye nabo orakore iga onyore na abana bo- Bono boyonde naingo ere moina. egekoro teke kiane gaki. Aromete abana baria babwate chitabi chimbe sana. Abana babo boyonde bo- Yaani bamoa oyo moina. nomonto omonene ng'a abana. Omosayansi, naikira? Nta. Naikira? Ah, Ah, tata gaki, oyo nki kagokora aka gaki. Egekoro teke kiane. Ah, oyo Tata, tata mworokia kobwata ya. leseni, tata mworokia leseni bwana. Chibiribiri nochira? Nochire mabu nekebiriti gekembe getomoguka. Aimakire Oyo ebianda goika bionsi. tomworokia leseni gaki babu. Karati gabo. Bamomanyete inche nomosayansi. Ninkomanyete tata. Aye omosayansi. Buna riaki. Barese. Yabatebi, ribu eri ne buna twabeka ribu, chibirabiri, tokoimora ki kingotongi iga, ngosaboka are korwa nyaro korwa inse. Samba. Oyo nere tokorokia ereseni, ande amakaro bagokora mpaka ande abana. Gete igoro. Gete igoro. Eh, Samba, samba ende. Nonya tomanyeti. Samba. Omosayansi. Samba. Mokoira- Mokwairera amang'ana nainwe mo- Omanyete ore torakore Eh, iga, samba. tonyore naende nomonto ne ejirani. Ejirani agocha kobeka iga. Gete igoro. Gete Aro igoro. namagoso lakini rende Na ng'amwa. Aya, imora tata tosambe. abana na abanto. Samba, eh, samba. Omosayansi. Samba, samba. Omosayansi. Ninki? Nkoba amaiga oranyore naende nomonto oranyore nomonto gwakobesa chibesa. Inche tindi gokabesa. Akure chibesa gocha. Ah, ah. Tata omosayansi. Eh, ubora, ubora. Yana teke birija. Oto ya okiondo. Gese nonya notete korora omonto oyio okare mang'ana ayio. Samba. Samba. Mokwaerera amang'ana. Ah, toimore bwana. Ubora samba. Samba. Gese ninche. Keregese nakwa. Keregese omete omonwe pa, omete omonwe pa buna emosumeno. Gosoka nosoka. Yani gaki buna ong'ani gata. Ake, okongambi bosage gakumbe tobwate none echo. Keregese nere mwana bare kera. Tomosambe gose totige. Tokworora, tobwate none echo. Baby None gakara echo tobwate tondoka baby inche, tondoka baby. Antivirus. Papa. Ah, gwakoro te. Eke. Koro tongo gosibe. Aje, twara amasikani osacho esike. Okay, Harakisha. Okurubuti. Aya omosayansi. Nange Ngechiri. Tong'era Pepi pepi pepi. Ning'okoroka pepi. Toma tobwate none amasikani none echo tobwate bwogo. Baby gaki ku understand noe naye egento nabo gegokoengera. Ano surely. Oh, rende ngese ya bibi.